Da deoc'h istor bourc'h Lanouane. An dra zo un istor a zo en gavek gant ur vaouez lec'h Lanouane hag a yoa en ur retred deja, pennadig a yoa. Ha bremañ forzhig dispignerez oa ivez, plijout a rae dezhi voyajiñ, Prenañ traoù re a ivez, traoù null a-wechoù. Setu neuze bremañ oa berr a-walc'h ar strapenn. 'Benn fin a miz e chom en tra ebet ken. Setu neuze oa deuet ar soñj dezhi da gomeret er bourc'h. E-se pa deue graviget ben vehe 1000 pe 15 lur an abadenn kwa. Ha bremañ oa gweleet e situation ganti oa. Bremañ n'eo ket chom e gêr ivez, e oa ket kapo da bourmen kement, da fripañ kement kwa. Chom a ra ket e gêr da gas ma teufe graviget. Ha neuze, o en em okupiñ mat a reat he bourc'h. Bemdez lec'h an mintin e veze da seizh eur e kase e zijuniñ dezhañ. E roet ar beterabezenn dezhañ un tammig foenn hag un dournad kerc'h pe zaou abalamour dezhañ da vezañ nervusoc'h war e labour kwa. Extra ar jeu bremañ oa gwelet ar situation. Hag an nevez dezhañ mintin, ar bourc'h da bidus vez atav en e sae da levouet kwa. Hag en devezh-se e save ket. Petra doa graet planter votezad dezhañ da lakaat da sevel kwa, e loc'he ket atav. E ziskouarnioù a oa pleget, o emañ ma ket mat jeu gant an aelioù ken. Koulskoude dec'h en doa ket bet re a labour met edo bet bemdez kravet n'eo ket an dra-se e vije skuizhet kement-se kwa. Met eo gwelloc'h din gervel ar veterinaer. Ha dao telefonet ar veterinaer. En hanter da c'houde war ar veterinaer eno, aet e c'hraou gant ar vaouez. Bon, lakaet an termometr dezhañ da gentañ tout ivez. An termometr a blog deus tu. Oa ket unan hir kenañ, emañ ket bet hiroc'h met vije ket ken ken a blog kwa. Da c'houde, gwelet penaos oa kont gant e galon, galon a ya forzhik buan. Ha bremañ a lavare ar vaouez e met petra c'hoari gant va bouc'h? O, me gav din, lavare ar veterinaer, emañ ec'h ober ur pleurizi. O, ka, lavare ar vaouez, ur pleurizi, an dra a zo grav kement-se, an dra zo ur wallglevet. Oh, ya, ne dit eo important a-walc'h, met pa vez komeret e poent ha soagnet giz ma vez, giz ma vez let, an dra a pase buan a-walc'h. Ha bon, mat eo petra kin ober dezhañ lavare ar vaouez eo. O ben, da gentañ tout, me zo vont d'ober e bikurenn dezhañ, abalamour da lakaat e zerchenn da, da izelaat kwa. Ha da c'houde e renkoc'h geleiñ anezhañ. Dister eo dezhañ kaout tomm. Er ha goût ma stagfe da c'hwezhiñ en tra ebet. Eo ket nemet gwall Er bourc'h dija, pa vez normal, ez ket kalz a c'hwezh mat gantañ. Met pa stag da c'hwezhiñ D'abord oan o dezhañ dour Kologna met n'eo ket tamm ebet. Ah bon, mat eo, graet pikurenn gant ar veterinaer. Ha yaou kuit kwa. Ha gant e gozh staget a-c'houde da c'heleiñ e bourc'h gwellañ ma c'helle, ket lakaet kolo warnañ da gentañ. Ha teir pallenn 'noa lakaet ivez va fin. Hag an diziwezhañ 'doa graet toulloù abalamour da baseal e gerniel e-barzh e setaouiñ ar furoc'h a chom warnañ. Hag an devezh war-lerc'h eo da welet anezhañ adarre, evel atav, savek atav. Tammig oa laouenoc'h met e ziskouarnioù pleget atav. Ma met eo gwelloc'h din gervel ar veterinaer adarre, daou, galvet ar veterinaer. En hanter eur da c'houde oa eno adarre. Bremañ oa aet ar c'hraou diouzhtu goude ouie pelec'h oa. Ha pa oa en em gavet ar vaouez, dija oa ar veterinaer komeret dachenn dezhañ. Ah, lavare vo, a penaos ma koun Nathanael? Oh, gwelead eo un tammig, e, e zerchenn a zo kouezhet aze, met n'eo ket bet tomm a-walc'h dezhañ. Penaos, lavare ar vaouez, gant tout an traoù 'm eus lakaet warnañ, n'eo ket bet tomm a-walc'h dezhañ. An an lavare ket nel, dister eo dezhañ tommañ he dra. Ha da neuze n'eo ket kompliket ar jeu. E noz a zeu lakain anezhañ war gwele. Oh, kement-se lavare bizet en ho kwele, ya met se c'hwi zo eo kwa. Oh, lavare a kozh. Aotrou veterinaire n'eo ket aze ober biloù, gant rae. En em habituiñ 'raio, kredabl.